Wethĩa vaa vangĩ vo vamũkinyia nthĩ. Wethĩa yu vaa vangĩ nĩwakwata 35. Kwa ĩla wĩkie, ekĩte hesabu, ekĩte hesabu, nũndũ nĩwaetongoesye. Yu kĩla mistake ĩla yalika, yalika. Ngalĩko ĩno avanga ĩ, 65 nĩ sawa. 65 nĩ sawa. Eka yu nongele vaa namba ta njĩvi kĩkyaũ 45. Kwĩmaanisha nĩ na we ongelia, ongela vaa 45 nĩ kenda wĩthĩe ongela nĩ vaa ngalĩko ĩno. Yu mĩtandaonĩ ĩyo ena 65, na Sue ena 45. Nĩwathea na 20. Nĩngĩ ndathea nũndũ ekĩa vitii vaa. Isu nĩ kura mbee wa 200. Ĩĩ, vaanisha Mbusiani nĩwosie andũ ma. Nake Mbusiani akusya nĩ kenda wĩthĩe nake Mbusiani amaete ekĩa vitii ngalĩko ĩno nake vaa. Nake olwa nĩ ground bado. Olwa nĩ ground, nũndũ avanga ĩ. With ground na asu nĩ namo nĩ sawa. Eka nongele ngalĩko ĩno. Onthe makũnana. No makũnana. Ko, ko. Kwĩthawa ya ũmũnthĩ ĩthaũ ĩ ya ũshangaza mũno. Na ya ũshangaza. Nũndũ mbathi nesa mũno. Nũndũ ona wasisya ũndũ ma balance. Yani ma balance. 55. Na ũla ũngĩ na 55, Facebook, nake ũngĩ 45, simũnĩ, 45, Facebook. Nani wengine? Yani, zingie finals. Nani wengine? Nani wengine kama hawa? Kama hawa, nani? Nani wengine? Nani wengine jamani? Asante sana, asante sana mũno vyũ mathaũ ala me mũyo vyũ timina, yani timina kwa kuvi timina. Nĩmo me ma mwisho. Nĩmo me ma mwisho, na nĩmo ma Thĩinĩ wa group stage. Group stage, lakini nĩmo matũtanĩthya mũno. Katika mathaũ mo. Yu vikĩa vau, no nĩtavye mwĩthukĩĩsya andũ ala maminĩte no qualify, eh? Kũthi katika quarter finals. Kũthi nthĩnĩ wa quarter finals. Nĩ kenda ende na kwĩkala eyũmbanĩtye kũkũna kura. Nũndũ syo kura mwĩthukĩĩsya ekũna mũno. Kabisa. Na nĩwayumisye. Nĩwayumisye kwosa kura. Nũndũ kwosa kura nĩ kũfollow page ya Athiani. Na kwĩthĩa na namba ya Athiani studio, na wĩ save simũnĩ kwaku. Wĩthĩa wosa kura. Na kũkũna kura nĩ mana. Kũkũna kura nĩ free. Nĩ free. Yes. Aha. Yu ala masindĩte mbikĩa vau. Twĩna Bunduki Boys Band, kuma Pulhe. Kuwa na Bunduki mjipange. Mwipange. Baba itei mũndũ wakwa. Baadhi baadhi. Nĩ mwaki, nĩ mwaki. Eh? Na vai mwana wa mwongoni na baba. Vai kya mwana wa, nĩnamĩie yu vai mũndũ ũtosa kĩndũ kĩ. Vaingwa, mbikĩa vau vaingwa mũndũ ũtosa. Vai vandũ atambĩsio makela kũya audition mbaũka vaa me avyũ. Yu nĩmasyoka ĩmakelwa ĩngĩ. Na ala meũkelwa nũiwa mekelwa matenda ta mathũki. Ĩĩ, ũkĩthĩa no wĩka, no wĩka mũndũ ũsu nĩwĩka vĩai. Yu no kwĩsa vaa kwa quarter finals kũvethe, vaimba vayuma ngala. Vethe vayuma ngala. Kũu twĩna Bunduki, na twĩna Miangeni Sisters ya Kasli. Namo nĩmaqualified nthĩnĩ, kũthi nthĩnĩ wa quarters. Twĩna Kanyani Boys Band, namo nĩmaqualified nthĩnĩ wa kũthi quarters. Twĩna Kakee ya Kabii. Valũa wa Satani wa Ibilisi. Nake nũqualified nthĩnĩ, kũthi nthĩnĩ wa quarters. Twĩna Mũnyenzeni. Twĩna Kasingano. Twĩna ke Kanda Boys Band. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twakwata Mbusiani. Takwata Mbusiani. Kwa isu timu nana ila sya qualify kũthi katika quarter finals. Ndio. Namo mbikie vu ĩkandambwe, namo mbikie vu ala methĩe mathũmũa. Yes. Methĩwe na kwĩthĩa kĩndũnĩ. Na ti kwĩthĩa nũndũ nĩmathũmũie. Nĩmakweka kũna wathi. Yes. Twĩna Mbuvo Boys Band. Boys Band yetawa Karoiko. Ya Karoiko. Twĩna Kĩkũũ. Kĩkũũ. Boys Band. Twĩna Membau, Membau Boys Band. Twĩna Kĩmunĩ. Yũla jamaa wĩtawa Bakari. Kabisa. Mashabiki make metete thĩna mũno. Ũla wavĩndũanasya ngitaa. Ĩĩ. Twĩna Kũtesa. Nĩwatesiwe. Kũtesa ateswa. Mũndũ wakwa. Ateta kũya mitandaoni. Esa mathetina kana nengĩ, we nengĩ. Asya vethĩwa vaili undiĩsĩ. Ĩ, vaithĩa vaili undiĩsĩ. Pena Kangundo original. Asya, anaisye Kangundo, anaisye. Ona eka kĩngĩ, mbona onavika vu nakũnĩwa kura nasinda ngalĩko ĩmwe. Nasinda ngalĩko ĩmwe ya ground. Isu ingĩ ndĩ nondu. Kasingano ekala ũvuo kwa Singalame we. Kasingano ekala kwa Singalame, lakini twethana ground. Twethana ground, ngakwĩkĩa o mbaki, no nyaunyo. No nyaunyo. No nyaunyo, tua. Twĩna Chanika. Chanika nake nũthũmũie. Na ĩndĩ Mathuki Sisters. nĩwathyũmũa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lakini me ovo, lakini me ovo, mpaka ĩla mathaũ nĩmasyaisye. Na twĩ namo mpaka finals. Mpaka finals twĩ namo. Mpaka nathokye kũ. Mathokye moke makethie mashambiki. Makethie mashambiki. Nũndũ game ĩneyo. Kabisa. Yu Mister President, twĩkĩthĩa na mũthenyanĩ. Katĩthĩa na mũthenyanĩ wa chuma chukĩte. Monday. Twanthe quarters. Yes. Valikambĩa from Tuesday. Nĩ Tuesday kana Monday? Nĩ Tuesday. Tuesday. Aye. Twasye Monday nĩ kana tũbitimilwa. Nĩ bitimilwa vaya. Ngai, ilikambĩsye Monday ni asya semis. Semis ya mbee, ya kelĩ, alafu playoffs. Nĩ kana twasye kura sya semis. Haya, kura ikambĩa Tuesday. Yes, kwa mashambiki, tulia. Tuleni. Tulia. Ako masukumĩte mwambo vai. Mwambo, ino nditamire ngemu. Kame no mpaka sabuni mwambo. Mpaka sabuni kana mũlingo wa chuma. So yu ngemu isiambĩsye next week wa kelĩ. Next week wa kelĩ. Quarter finals. That is Tuesday. Tukune Wednesday. Tukune Thursday. Tukune Friday. Yes. Then from there tukamũtangasia semis na finals. Ikethĩwe ndĩ. But kyathi kĩnene kethĩwa va? Kĩkethĩwa Mũlolongo matukũ ana. Na ĩndĩ vu nĩtũkũtavya mbandi, nĩvakethwa mbandi nene. Ĩ, vakethĩa mbandi nene. Yes, kwa hiyo andũ onthe mashabiki maitũ ma Mũlolongo, Kitengela, Makutano, Masakũ, Katani Road. Embakasi, Katani, Syokimau. East Three. Yes, Utawala, Kathangaita. Kabatisi, Kathangaita, Imara. Meru ili syonthe. Umoja. Yumwethe wĩsĩ matukũ ana nĩ connection kwa Mwangangi. Na kura ũkakũnĩa vu nũndũ makamba ũkũna wathi, ũmone, wone maikũna, ĩkanange wa, yu bahati ũkĩta ũkĩkĩa wathi. Sya Facebook. Ũmone kula. Mashabiki ma Facebook, mew'a, ai meso kũna kura. Ũyu mwĩw'a mwĩso kũna kura, tienda tiona mũyona. Tikomane vu. Mwamba ũsisye mwone, ala mamina ũqualify, nasu. Nasu. Maikũna, ũsu akũne ekale kando, ũla ũngĩ akũne ekale kando. Alafu yu. Chebukati itangaza masaa ma ũkũna kura, mũkũne. Na ngĩposti nini vu? Na siposti wa puku avu na mũsindi inenga wa mũthĩnzĩo. Puku avu, syaisye. Makamina ne avu. Kwa Mwangangi kũketha kũyuma ngala. So, asante sana. Thank you so much. Twĩthĩane. Nditawa Willy Lombe kana Chebukati wa Syokele Mix. Thank you so much. Asante.